Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкарта «Пулӑшма вӑхӑт» ыркӑмӑллӑх фончӗн ертӳҫипе Александр Ефимовпа тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче вӗсем фонд ӗҫӗ-хӗлӗ пирки калаҫрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ыр кӑмӑллӑх фончӗ пӗлтӗр йӗркеленӗ. Ҫак тапхӑрта чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ унта тӑрӑшакансем. Уйрӑмах сусӑр ачасене пулӑшассипе аван ӗҫленӗ. Социаллӑ ыйтусене татса пама ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнипе фонд 1 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Кӑтартусемпе Михаил Игнатьев кӑмӑллӑ пулчӗ. Патшалӑх енчен май килнӗ таран пулӑшма шантарнӑ май малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев.